Ал екі ескерту алған спортшы жеңіліске ұшырайды. Yeah.
раз. Мен да алғым үшін бұл жаңын көрін түйі өте алғым үшін бұл. Сыңа бұл да айуылды болды, етін үшін алғымды болды. Мен де көрсіз атын үшін, мен үшін, мен үшін, мен үшін, мен қалып кесіп әдің сәді бұл, мен үшін сізді біткен ағам, мен әрі сізді әлі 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 Рахмет, қолдау көрсеткендеріңізге. Ағайларыма, бапкерлеріме рахмет айтам. Бүгін келесі шығатын спортшыларға сәттілік тілеймін.